よろしくお願いします。私、ウータン森と生活を考える会の代表をしています。西岡と申します。すいません。今日は本日はオランウータンを守れ、そしてインドネシアの NGO が森林火災を語るというタイトルで、今日と明日にわたって、インドネシアから、東カリマンタンの、ベラウというかなり、カリマンタンというボルネオ島の、東の北の方にあるところから、お越しになったパウリンさんなんですけども、今日と明日にわたってお話をしていただきます。主に話はそのオランウータンの話と現状の、インドネシアの森林問題ということです。で、とりあえずそのカリマンタンと私言いましたが、カリマンタンってわからない人も結構いてるかわかりませんので、まずクイズをお願いします。事務局長の西崎さん。そんな中で。打ち合わせ通りやってや。そんな打ち合わせはしてないです。いや、そういうのパッと出るようにスタートましたよ。はい。皆さんこんにちは。ウータン森と生活を考える会の事務局長のやらせていただいてます石崎と申します。よろしくお願いします。で、はい、今西岡さんからあったように、今日皆さんがお越しいただいた動機はちょっとわからないんですけども、全くカリマンタン、ボルネオ島何のこっちゃわからないという方もいるかもしれないです。ボルネオ島って聞いたことないっていう人いますか？あ、聞いたことないけど来た。ありがとうございます。なぜ来られました？いや、たまたま通りかかって。そういう人も含めてた。はい。通りかかった人もいるかなと思ってクイズを用意しました。で、これはあくまで導入です。今日はリヌスさんがメインのゲストですので、いきなり彼の話を聞いてもちょっとピンとこないということがあるかもしれないので、ちょっとだけクイズを用意してきました。はい。じゃあもう知ってる人言わないでください。ボルネオ島の場所3択です。いいですか？いいですか？1と思う人、はい。2と思う人、まさに3、いない。3と思いました。さすがスタッフのはい、正解は2番です。で、ボルネオ島は島ですけど日本の2倍の面積です。で、国はですね、インドネシアとマレーシアとブルネイ3カ国あって、今日はこの一番大きな面積を占めるインドネシアからリヌスさん来て、このインドネシアでずっと活動しているということで、このインドネシアの、カリマンタンと呼びます。ボルネオ島のカリマンタン島で、今日はここの話をしてもらいますけれども、そのボルネオ島カリマンタンに住んでいる動物、このうちどれでしょう？はい、もうこれもパッといきます。1と思う方、2と思う方、3と思う方。素晴らしいです。もうここは2何か分かりますか？さすがゴリラ。もうゴリラだと分かりやすいかなと思ってあえてボの方を選びました。はい、正解はオランウータンです。で、オランウータンというのはボルネオ島、スマトラ島の2カ所しかいません。で、この右上の鼻長いやつ、これ分かりますか？なんてこれ顔を見たらテングザルです。天狗のように見えるテングザルで、左側の上の鳥はですね、これサイみたいな角が生えているのでサイチョウといいます。こういった珍しいそこにしかいないような希少種がたくさんいる野生生物の豊かな島がボルネオ島です。で、生物多様性のホットスポットと言われていまして、そこにしかいない希少種と、それがだんだん失われているという場所です。はい、ボルネオ島の気候、これも分かるかな。ちょっとここはさっと言って、熱帯性の気候です。で、いわゆる、湿度が高く雨がたくさん降る熱帯多雨林と
と言われるところが広がっていまして、見ていただいたら分かるんですけど、非常に川が入り組んでいて、そこの奥地を行くと、森もですね、普段奥まで行くとこういった水がもう地面に浸かっているような場所ですね。これをちょっと覚えておいてください。後でまた全然違った風景が見られると思います。これはちょっと聞きたいですね。去年インドネシアで起こった火災、1番だと思う方、2番だと思う方、3番だと思う方、さすが。これチラシ見てたら多分書いてあったら間違いようがないから。でも普段ですね、普通の一般で聞いたらもしかしたら分かんないかな。でも日本でも結構ニュースになっていました。大規模な森林火災、これがとてつもなくひどい被害でした。でその被害についてですね、これさっき原因ですね。原因は何でしょう。これもちょっと答えてほしいですね。はい、いいですか。1番だと思う方、開発するときに火を使う。2番だと思う方、開発で乾燥してる。じゃあ3番だと思う方、いないですか。これはちょっときっかけ的に全部僕らの武田さんが作った意地悪な答えになってますけど、全て原因なんですね。で、エルニーニョというのが基本的に大きな原因だと言われています。これが去年の現地の様子ですね。僕たちが行っている中央カリマンタン州タンジュンプティと言われるところの地域です。これもですね、もともと分かると思うんですけど、森があったとこ木を切っていてですね、木を切った後ってすごく乾燥しているのがよく分かると思います。もともとさっき見ていただいたように水に浸かっていたところなので、基本的にはその火災がずっと広がるってことがあんまりなかったんですけど、こういって、開発で乾燥が進むと火が広がりやすくなる。この辺も後で話に出てくるかもしれない。で、一つ出てきたこのエルニーニョっていう現象はまたマニアックなクイズ、これ読んでないので分かんないですけど、どんな現象でしょうか。1番、これめちゃめちゃマニアックです。大体一緒です。太平洋の赤道域と東側、南米の沖ですね。この辺りの気温が平年より高くなっているのか、海面水温が平年に比べて高くなっているのか、海面水温が低くなっているのか。なるほど。ここだけ入試問題みたいな。じゃあちょっと1番だと思う方いない。2番だと思う方、2番多いです。3番だと思う方いいですか。じゃあ正解、僕もちゃんと見てない。2番ですね。海面水温が高くなるとどうなるんですか。わかんない。それが続きにあります。これが続きにあるの。海面水温が高くなって、普段は水温と、気温との差があるので、海面水温かちょっとわかんない。これラニーニャから入ってますね。ラニーニャ。エルニーニョがエルニーニョだ。エルニーニョを聞いてしまった。これですね。これがエルニーニョですね。上が平常時ですけども、左の地球儀をご覧ください。南米沖がかなり水面の、温度が高くなっている状況。この場合何が起こっているかと言いますと、右側下の状況です。で、こうなりますと、普段インドネシアなどの東南アジアの方で雨がたくさん降る、この雨の位置がですね、雲がちょっと上よりも右にずれているのがお分かりいただけるでしょうか。このようなことで東南アジア、インドネシアでは雨が降らなく大干ばつが起こっている状況というのがちょっといるのです。次ページのラニーニャはその逆になります。なのでたくさん雨が降りすぎるという現象が起こると言われています。はい、ありがとうございます。こういったエルニーニョの影響が2015年は特に大きかった。はい、突然これは何でしょう。これ多分答えないです。答えはリヌスさんの講演に出てきます。はい。
でこれがまあ今日の主要なテーマでもあるものです。一見同じような景色だけが見える。でこれ油ヤシプランテーション、大農園です。油ヤシというヤシの大農園で、今見ていただいた農園、あれかつてそこには森が広がっていました。まあリヌさんの話に出てきます。でこれから取れるものが何でしょうかというので、これ最後のクイズです。はい、1番だと思う方、2番だと思う方、3番、4番、はい、まあ後藤さんよくご存知で、これもですね、答えが全てです。もう終わりです。で、これ実はね、これに使われる油を取るための大農園なんです。で、まあそこで起こっている話というのは今日リヌさんからしてもらいますけれども、ここに見ていただいたものっていうのは多分おそらくほとんどの方が目にして、あるいは口にして使っているものかと思います。これパーム油という油です。でまあこれプランテーションになるのにこういった全て森を伐採して、オランウータンって森の人と言いますけど、彼がですね、この左下のハルディさんはリヌスさんのボスの人です。一昨年日本に来ていました。まあオランウータンがどうなってしまうかというのはこの後リヌスさんにお話をいただきたいと思います。ということでクイズは終わりです。はい、どうもありがとうございました。どうも。Okay, thank you very much for coming in this moment. For the first time, I'm so sorry if my English is not really good, because as normally my work is going to the field, rescue orangutan and bring orangutan to the other place, so not talking so much like this. So sorry if something wrong. I'm introducing myself. My name is Paulinus Cristianto. I was born in West Kalimantan or West Borneo. All of my life I spent in the forest. When I born in the forest, I live in the forest. I live in the river, everything. And then when I'm 15 years old, I starting understand something problem with forest. I understand where the forest I love is become to destroy by palm oil, by coal mining. And then one day, COP recruiting me to be captain to investigation team and rapid protection team in Borneo to helping orangutans. Okay, before I explain about what is COP, I'll explain to you. Maybe some people here don't understand what is orangutans. So, orangutan is very similar with human. 97% DNA is similar with human, and then have a feeling. They can cry, they can get emotion, they can angry. Everything is very same with human. If human have house, orangutan have a nest to sleep, and they eat everything what we can eat. But because orangutan stay in the forest, orangutan eat more. 80% is fruit, and but sometimes orangutan eat meat and leaf and drink little bit. So I explain to you where's the orangutan. This is Indonesia. We have 5 big lands: Sumatra, Java, Borneo, Sulawesi, and West Papua. So we can find orangutan just in Sumatra, this part, and Borneo, all of part Borneo, in Malaysia too, little bit in Malaysia, but West Borneo, Central Borneo, and East Borneo is orangutan, big habitat of orangutans. So
this is we are a center for orangutan protection. We make COP or Center for Orangutan Protection in 2007. In this moment, in 2007, it saw many fire in Borneo. To open the palm oil plantation. So many orangutan dead, killing, burning, and many of orangutan rehabilitation center just rescuing the orangutan and bring orangutan to the cage. So it's so many orangutan, baby orangutan bring to rehab center. And then we think it's not good enough. We just not fix the problem. We just take orangutan from the destroying forest and bring to the cage. It's not fix the problem. So me and my team and my friend thinks we must stop this. We must stop destroying forests. And then because that, we make COP to do campaign. To campaign, to documentation, to show all of the people in the world this has happened in Borneo. So we make a team in COP, the F Crusader, F Defender, and F Warrior. So this is how it works. F Crusader, my team is working to investigation, to find problem, and to find what happened with home of orangutan or habitat orangutans. And then it will be two information. First, about orangutans, and the second about habitat destroying. If this emergency situation, like some orangutan have killing or orangutan have accident, need to be rescued, so we will send F Defender to rescuing the orangutan, to helping first for the orangutans. And then the other information about destroying the orangutan habitat, we will send to the F Warrior to campaign, to expose everything about what happened in the field. So then many people will know about what happened in that moment. So here we are on the island of Borneo. There's a 2,000 or 3,000 plantation and mining permit in all of Borneo. And then 90% location that area in the orangutan habitat, location permit in the orangutan habitat. Because orangutan habitat is not so high and not so deep. So this is same what palm oil tree good enough to planting. So you can imagine every permit palm oil plantation, it will be get area like 10,000 until 20,000 hectares. You can imagine how much if 3,000 permit plantation and palm oil plantation and coal mining. This is the reason why I'm here. I want to remember you about every product you use contained by palm oil is destroy our home, is destroy our place, my forest, orangutan forest, and many animals inside the forest. Every product used contained by palm oil. But I cannot say it's your choice to use or not. I just explain to you everything used contain palm oil is destroyed in our place there. So this is photo taken by drone 2 weeks ago before I'm coming here. This is a Sinarmas group. You using from your paper, from your product, your oil is from Sinarmas group. So this is I saw you 2 weeks ago. I going to the field before I'm coming here.
This is the orangutan habitat, and they cleared it. No orangutan can survive from this heaven. If you go inside of the palm oil plantation, this is happen inside it. Excavator working every minute to cutting every tree and make more palm oil plantation every day in our place, in our forest. これはさっきのね、シナノマスの伐採地の隣のところに来たそう、東京で来ました。シナノマスをついでに話したら、インドネシアの5番目に大きい栽培数だそうです。です。Not just land clearing by excavator. Sometimes company using fire and burn the forest. This is illegal in Indonesia, but still working like this. Here. This is the Indonesia fire forest point. We can see in Kalimantan and Sumatra, but the big fire is in Kalimantan, and all of this is the orangutan habitat. So it's like point fire is 70% more in orangutan habitat, point of fire. We try to help, we try to stop the fire in all of Borneo, but it's not enough people and very hard because it's peatland area. So this is spot fire. In Borneo, more than 1,000 spot fire, and Sumatra more than 500 point. And companies that carries out the forest fire is 500 more. And we can see here, smoke dangers indirect for human is this. And standard 500 must be evacuated. But in Central Kalimantan, Palangkaraya, index is this. Must be evacuated. People. How to stop the fire? The problem is it's no raining, no water. All of the river is no water anymore now. So to stop the fire, we must do digging and try to make a canal to make sure the other forest, the fire can jump to the other forest. Sometimes we make a 1 meters canal or 2 meters canal, but because it's so strong wind, the fire can jump, still can jump to the other forest. これはね、実はその先ほど今までやったカナルを掘るということをしないんです。で、実はその最悪事態というふうなことになってきて、ジョコイ大統領自身がキャナルを掘ってでも止めようと、火を止めようというふうなことをこの9月現場に行って視察して、彼が林業環境大臣のイニシティに免じてそういうふうな政策になったということですね。Sometimes like we think the fire already off, already dead, but when we take a break 1 hour, that fire starting again, because sometimes the fire is off in the outside, but 3 meters deep is fire still there. It's make it very difficult to stop the fire. I try to help stop fire in Central Kalimantan, but
I forget my house in West Kalimantan, in the village, close with forest too. And then one day when I helping stop fire in Central Kalimantan, I get call from my mom that my house is burned too there. So yeah, it's a little bit hard for me. I stop fire, but fire already burned my house too. And then my grandfather is died too in same moment because our family in the village, we know everything about forest. We love forest. We do everything for forest because with forest we make wood. With forest we have land for the farm. And then everything happen with forest. We will want to help. And my grandfather tried to stop fire, but he not strong enough, and then he get died in some moments. I just want to stop fire this year. Same what my grandfather do. Same what the other my family do every year. And I really hope everyone here can help us to stop fire in Borneo too. This is will be hard to work to stop fire because this year's El Nino will be more bad from the last years. It continue all of Borneo area will be get infected from El Nino this year. Now, when we talk here today, I know normally I'm not here. I in the field to help together with my friend to stop fire. But Hutan group invite me to talk here to let people know. But today already 300 hectares forest in East Kalimantan already burned, and then peatland deep more than 3 meters. And my friend still try to stop the fire there. And 7 days ago, me in the team helped one male orangutan rescue from this area. Then all of this, the big question is, what happened with orangutan when the forest clearings and where? The first, many orangutan will be trapped in a fragment forest in a land clearing area. This photo taken 1 month ago. Where's this area? Fragment in center of the land clearing area. That area just 1 or 2 hectares, and that area have more than 5 orangutan, include 3 female orangutan with baby. And because that area is so small, just 1 or 2 hectares, it's not good enough to accommodation 5 or more orangutan to get more fruits, and not enough to accommodation all trees to make a nest. And then some orangutan are hungry, and many of them finally dead. And the other big question is why orangutan become the main enemy of palm oil plantation. This is what happened in. This is story about Sydney and her mother. Orangutan have a good instinct. Similar us,
We know where's the supermarket. We know where we can buy water. We know where we go if we want to buy clothes. Same with orangutan. Orangutan every year is know where the area they can get fruits when dry season, where they can get food, get water when the dry season, and where the good forest when the rainy season. So they will be traveling in the 2 hectares or more every year with circulation, same circulation every year. And when forests get fired by palm oil plantation or clearing by palm oil plantation or mining, then some circulation will be lost. Like the river have good water when the dry season, and the river lost, and then when orangutan going back there, is no water, is no forest to not good forest to get food, and then orangutan will be eat the new palm trees. And this story about Sydney, and we found Sydney in 2010, where's the in palm oil company, the baby in Sydney, and we tried to investigate what happened with Sydney. And after more than 20 hours, we get information that mother of Sydney just killing by palm oil worker. This is. When we find Sydney, she very skinny because she not get good enough food when thrive in the forest fragmentation. And not just Sydney, because orangutan is very bad for the palm oil company. They eat new palm trees. So then palm oil order their staff to kill the orangutans. This is very hard because every new palm trees is attack cost will be 500 yens more to plant the new one trees palm oil. One orangutan can eat might be 20 a day, and you can imagine how much if 10 orangutan attack every day. Because no forest, orangutan very easy to catch. So many cases orangutan just kill for shell, bones, skull, and everything part of orangutan bodies. And confiscated orangutan every year, and from BOS Borneo Orangutan Survival Foundation data, from 2003 until 2006, is more than 200 orangutan must be confiscated, including some of killing and death in the area. Every year, we must rescue orangutan baby, more than 100 orangutan baby every year in all of Borneo. All team Borneo rescue. And because more than 95% orangutan baby rescue is come from the palm oil plantation area. But in the world have an organization to control the palm oil plantation to be good with the forest, with environmental, with orangutan and other animals. Is a RSPO, Rentable Sustainable Palm Oil, and the other is ISPO, Indonesia Sustainable Palm Oil. This organization
to make sure that palm oil plantation working good to helping everything and not killing everything. But reality in field is very different. Many of member RSPO and ISPO, it's still cutting forests, and still we find orangutan died in that area. Because we think RSPO not good enough to stop, to help environmental, so we do demonstration every RSPO meeting to say with RSPO, you must control your member to stop everything happen bad in the field, not just in the paper to show good. So because many is forest clearing by excavator, by fire, and many of baby orangutan now raised by society. We help to rescue orangutan and evacuation the orangutan, bring to the orangutan rehabilitation center. Because it's too much every year, too many every year, then orangutan survival is full, no place. One rehabilitation center just to 200 or 300 orangutan, now it's 600 orangutan inside that area. So it's full, very full now. And we try to make a new one, rehabilitation center, to help every baby orangutan in East Kalimantan. We starting make it in 2015. We make it independently carry out by ourselves. We make, because we don't have much money, so in 2015 we make everything by ourselves, not asking for the contractor to help, not company to help, just ourselves try to make everything. Every month we check condition orangutan to make sure they are basically good condition and can be released soon. Inside the rehabilitation. Inside. Because orangutan sometimes just take long time carries by people, so that orangutan become to be stupid because they try to seem like human, walking with 2 feet, and try to eat snack, eat rice and everything. So sometimes drink coffee, sometimes drink alcohol. So they very same with humans. So we say it's stupid. So we must teach them, bring them to the forest. Some orangutan just cannot fly because they're so much sitting in the cage and sleep in the bedroom. So we must bring them to the forest to make sure they can learn each other to be wild again. But it takes a long time normally. Our mission is giving second chance to orangutans when they cage from the forest by people, and the orangutan become to be human, and we try to take the orangutan, bring to our place and release it, orangutan, giving the second chance again to be wild orangutan, the normal orangutans. I very thank you for my friend Mase and Miho here. Thank you. They help us so much. They help us to buy island. This island helping by Miho and Mase. This island function for the release orangutan. So before we release orangutan, we bring orangutan here to make sure they can survive in the forest without helping us. This is orangutan in Borneo. And what happened orangutan outside to Borneo? When orangutan transport to the other place, some orangutan just be
street by people selling orangutan. One baby orangutan will become like 500,000 yen, I think. One baby orangutan to sell. But is it illegal in Indonesia? The other things is orangutan being an animal for circus. In Thailand, in Indonesia, and the other countries, some orangutan just be object of circus. So this is you can do for help. Do not support banks and companies which have a relationship with the palm oil companies. Smartly choice product that do not contain a palm oil, and do not have orangutan other wildlife as a pet. Do not take pictures or going to the orangutan and the other animal circus, and support Center for Orangutan Protection in Indonesia. And the last is thank you very much for coming here, and I have explained everything I feel now, and I have been explained what happened in Borneo to all of you. I'm just asking you to help us to stop everything bad with us. I cannot say to you to say no to palm oil, but it's your choice in your life. You want to help us or not, it's your choice. But if you choose use palm oil product, this has happened to my home, my family home, and my forest, and all of in Borneo. Thank you. どうもありがとうございます。どうもあれです。どうも。通訳の方は元大阪大学の教官だったコークスさんに卒業を依頼していただきまして、どうもありがとうございます。どうもありがとうございます。で、みんなでちょっと付き合いたいで Q&A とかいうような形でもあって、その後もうちょっとお願いしたいますのでよろしくお願いします。すみません。質問なんか今まででわからんか聞きたいから先に時間が短いので早いもん勝ちどうぞ。先ほどオランウータンがそのプランテーションにどういう被害を与えているかで、オランウータンが1日に20の木、を食べて、でそれを植え替えるのに1本500円っていう話があって、木っていうのはその木全部をダメにしてしまうのか、内容を全部食べるんだったら植え替えるのは分かるんですけど、ちょっとそこの関係が分かる。Orangutan not eat the palm fruit, but eat the new palm trees. The orangutan eat all of the new palm trees. 植えたばっかりの、木の葉っぱっていうかね、その新芽というかそこ出てくるところを食べるんで、だから植え替えが必要です。はい、すみません。だから20本食べるんで、はい、But it's not orangutan normal fruit. They eat palm oil trees to survive from the hungry. やっぱりこれはその飢餓状態にあるから食べるっていうね、普通は食べないんだけども、そういう飢餓に追い込まれたら油足を植えたばかりの苗を食べる。それで植え替える必要。すみません。はいどうぞ。パームヤシのプランテーションはつまりインドネシアの主たる産業に位置づけられているんじゃないですか。そのために減るどころかどんどん需要と供給のバランスで増えている。つまりこれからもどんどん森がなくなっていくということをまず問題視すれば、国とのそのプランテーションの森との自然公園の保護林ですか、そういったもののバランスをもっと積極的にやらないと、どんどん開発が進んでこういった結果がこれからも果てしなく続くと、止まらずに続く。私たちがパームヤシのポテトチップを食べる食べない、これも大事なことですけど、値段的にはアジアやいろんな後進国
提供するパームヤシが出回ってしまえば、先進国でいくらこういったことを頑張ってもどんどん開発されて安いパームヤシが出荷されていくと。ですからやはりインドネシア政府のやっぱり環境大臣みたいな方とのその森を保護するバランスをもっともっとこう先に見据えた、どういうことを問題視して次の行動に。Thank you very much for the idea. Yes, it's right. So we do all campaign. おっしゃる通りなんですが、そういうふうに政府の、そういうまずですね、我々はその何が起きているかということを全てその政府に対して報告をして、で政府がきちっとそういう、プランテーション開発に対して責任を持つように、そういう働きかけをやっています。でただしその、それで政府によるその保護政策というのも一応その、紙の上ではあるんですけれども、インドネシアは非常に大きい国で、中央政府と地方政府とのなんていうかな、温度差というかですね、今地方分権になったものですごくややこしくなってるんですが、例えば具体的にはですね、このウータンもずっと関わってきているタンジュンプティン国立公園というカリマンタンの国立公園の中で2011年にその国立公園の範囲の中の6000ヘクタールがですね、公園から除外されて、でそこが油ヤシプランテーション開発に転換されました。でそういうふうにその政府によるなんですかね、こういう保護政策というのは決して長続きしない非常に不安定なものであるということで、私たちやその他の NGO も含めての立場としては、まずそのオランウータンやその森を自分たちで守る、そのためにですね、その森に対するですね、いろんな権利をですね、政府からちょうどそのプランテーション会社がその政府から森のいろんな権利を開発権を取得したようにですね、私たち NGO が権利を取得して、それによってオランウータンや森を守る、そういう考え方である。ありがとうございます。オランウータンが、家族で生活するときにぐるぐる回ると言うんですけど、その回る範囲は2、3ヘクタールで大丈夫なんですか、もっと大きい広さがいるんじゃないんですか、どれぐらいの広さがいりますか。わかりました。今日笠原さんが話して2キロ平方メートルぐらいでは狭すぎないかという話ですけども、もっと広いところが絶対必要であるというふうに彼は先ほど言ってます。オランウータンのどんな状態で保護されていたか、オスメスとか子供とか、それ話したときにオランウータンによって話したときにそれこう質が出ますよね。子供だって話すことになっちゃうので、保護した人を話したらこれ大丈夫なのかな。それ話すんだったら、その実際におるものとなんていうか性別とか分配差が出ちゃうじゃないですか。オスとメスとの話す割合について差が出ないかという話。オスメスもそうだけど、子供だけどどういう状態なの？話す時の状態どういう状態でどういう状態で救出されて、どういう状態で話すか。Thank you. Thank you very much. I think like this. Have a three kind situation of orangutan rescue and transportation. 3つのケースがあるので、1番目はですね、8歳以上で健康で病気がないオランウータンを、救出した場合は、そのままですね、安全な森へ移動して離していく、これが1つ目のケース。それからその、怪我をしたり骨が折れたりしたそういうオランウータンの場合は、ケージに、カゴに入れて、それを治療して、そして十分に治ったら安全な森に離していく。それから3つ目がですね、これがやっぱり一番手間かかるんですが、赤ん坊のオランウータン、これが母親がいなくなるとオランウータンとして育たないわけですね。で何もできない、そういう状況、人間の赤ん坊と同じ。だからこれをですね、すごく時間をかけて、大体7年から10年ぐらいかかるそうですけれども、その野生のオランウータンになれるまでですね、そういう訓練先のオランウータンの学校ですけれども、
我々の NGO のスタッフがですね、その野生オランウータンになるために、例えば、自分で食べ物を取れるようにとかですね、いろんなことができるようにですね、そういう能力をつけさせても、それが十分なに備わった段階で、森林破壊するんですね。そういう3つのケースがよしでしょうか。どうもありがとうございます。パルニさんにとりあえず一応高い。